Pasta makitan tangpung yaku. Ini apin faza pasta maniun amekuza kemanawa sapilaza haptanasiwan lorja tatuklu. Yanan tatawatiana tikun. Pinasa rodi sa tatuklu. Yanan tatawatisal. Kemana sa tatuklu? Rodi sa tatuklu piabare putlu tikun itumal. Antu pohtan sasalom. Sabuan sa tatuklu. Kemana sa tian? Mitasa makaspas patahun. Kemana sa tatuklu? Mitasa sarusya tatuklu mati di. Muka tuniza. Mianvisus riza ya akalawan.